pauvreté. La voilà, dites-vous. Quoi? C'est la jeune fille dont j'admirais naguère au sein de sa famille, dans leur pure fraîcheur les attraits séduisants. Se peut-il que déjà cette fleur soit fanée, et qu'en passant 10 fois l'année, elle vieillit ce front de 16 ans? D'ordinaire à nous fuir la jeunesse est plus lente. Quel vent funeste a donc touché la frêle plante? Quel froid hâtif surprit son feuillage mouillé, pour voir sitôt, privé de leur grâce infinie, sa feuille crispée et jaunie, et son calice dépouillé. La pauvreté, vous tous qui, chers à la fortune, n'avez subi jamais sa visite importune, son image pour vous est un rêve imparfait, mais nos foyers éteints, mais nos tables désertes, nos demeures aux vents ouvertes, sont les moindres mots qu'elle fait. La pauvreté, tout meurt sous sa serre cruelle, cet esprit lumineux dont la vive étincelle pétillait à vos yeux comme l'âtre en hiver, s'obscurcit tout à coup, il vous laisse dans l'ombre. Savez-vous quel nuage sombre amortit ce lucide éclair? La pauvreté, ce cœur dont l'altire noblesse resplendit si longtemps, sans tache et sans faiblesse, dément-il aujourd'hui ce qu'il était hier? Cherchez bien le secret d'une chute si prompte, et quel joug de plomb ou de honte a courbé cet honneur si fier. La pauvreté, ce mot qui de vous sait l'entendre, manquer à tous les biens qu'on avait droit d'attendre, vivre jeune sans joie, aimante sans époux, tandis que jour et nuit l'âpre travail dévore un éclat que longtemps encore eût épargné le temps jaloux. Porter incessamment tout le fait de la vie à ses nécessités, sans relâche asservi, passer de l'une à l'autre, y pourvoir tour à tour, comme le passereau, grain à grain, goutte à goutte, n'avoir pas d'heure qui ne coûte, de jour qu'on est payé d'un jour. Obéir sans jamais disposer de soi-même au sourd bourdonnement de cette voix suprême qui trouble le silence ou domine le bruit, et soit qu'on ait cherché la retraite ou la foule, sentir le moment qui s'écoule, gâté par le moment qui suit. Aux chances du malheur, là sans fin d'être en but, invoquer à regret, trop faible dans la lutte, des appuis dont peut-être on se fût tenu loin, et, pour dernier fardeau, portant son propre blâme, apprendre que l'orgueil de l'âme fléchit sous le poids du besoin. Cela, c'est être pauvre. Où donc est ta justice, Seigneur? Qu'à tant de mots ton pouvoir compatisse, ou, voyant inféconds les dons de la beauté, ceux de l'esprit perdu, ceux de l'âme inutile, nous dirons vaines et futiles nos croyances en ta bonté. Est-ce donc à nos yeux la suprême puissance témoigne, en prodiguant de sa magnificence, de hautains courtisans, nobles voluptueux, ainsi de leur manteau secouaient sur l'arène, les perles qu'aux yeux d'une reine semaient leur dédain fastueux. Mais toi, Seigneur, par qui tout s'enchaîne et se classe, qui dut marquer à tout son lot, sa fin, sa place, l'ordre et ta gloire à toi, comme tout don parfait, qui donc impunément dérangea ton ouvrage? Quel pouvoir malfaisant outrage, en paralysant tes bienfaits? Pourquoi, parmi nos voix, tant de voix rejetées? Pour un fruit qui mûrit, tant de fleurs avortées, tant de grains échappés à l'épi du glaneur? D'où vient que sans profit tout ce bien s'éparpille, et que la main du sort gaspille tant de bonheur pour un bonheur? L'âme demande en vain, rebelle et curieuse, quelle est de cette loi la clé mystérieuse? Nous l'effort jusque-là n'est encore parvenu. Toujours il faut souffrir dans un but qu'on ignore, vieillir en le cherchant encore, et mourir sans l'avoir connu.